Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wasahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Bab ta'awudzi, bab membaca a'udzubillah ba'da du'ail istiftahi, sesudah doa iftitah. Sesudah wajjahtu wajhiya, kita disunatkan membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. I'lam, ketahui oleh kamu, annat ta'awudha, bahwasanya membaca a'udzubillah, ya ta'awudz, ba'da du'ail istiftahi, sesudah doa iftitah, sesudah wajjahtu wajhiya, sunnatun, yaitu sunnat. Hukumnya bil ittifaqi, dengan kesepakatan ulama. Jadi sepakat ulama membaca auzubillah itu sunnat, kada khilaf, kada. Wahia, bermula, wahwa, bermula dia ta'awudz, damirnya wahwa, bermula dia siapa? Damir kembali kepada ta'awudz. Bermula dia ta'awudz, auzubillah. Muqaddimatun, pembuka, lil qiraati, bagi membaca Fatihah. Jadi sebelum baca Fatihah kita ba'udzubillah dulu. Qala Allah Ta'ala, dalilnya nah. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Fa idza qara'ta, maka apabila hendak membaca engkau akan Quran, fasta'idz, maka mintalah perlindungan oleh engkau, billahi, dengan Allah, minasyaitonir rajim, dari syaitan yang terkutuk. Surah An-Nahl ayat 98. An-Nahl itu juz 14. Sebelum surah Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maknahu, bermula maknanya firman Tuhan. Bermula maknanya firman Tuhan tadi. Nang fa idza qara'tal Qur'ana, apabila engkau membaca Quran. Maknanya apa? Inda jamaahiril ulama, di sisi kebanyakan ulama. Maknanya idza aradtal qira'ata, apabila menghendaki engkau akan membaca Quran, termasuk membaca Fatihah, fasta'idz, maka mintalah perlindungan dengan Allah. Ya'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dan itu suruhan Allah Ta'ala tuh, kadenang apa-apa lagi suruhan Allah. Kadenang hadis ini suruhan ini. Dari Allah Ta'ala langsung. Wa'lam, ketahui olehmu, annal lafzal mukhtar, bahwasanya lafaz yang dipilih, fit ta'awudzi, pada a'udzubillah. Kenapa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu lafaz yang dipilih itu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Waja'a, dan mendatang lafaz ada juga a'udzubillahis samii'il alimi minasyaitonir rajim. Nah, boleh juga itu. Boleh juga buat as-samii'il alim minasyaitonir rajim.
Boleh, jadi boleh membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, boleh membaca a'udzubillahis samiil alim minasyaitonirrajim. Nah itu. Wala ba'sa bihi, dan tidak mengapa dengannya. Kada apa-apa, artinya kita berbuat as-samiil alim gitu. Kada apa-apa tuh. Walakin, tetapi al-masyhurul mukhtar, yang masyhur, yang dipilih, wal awwalu, itu yang pertama. Jadi kebanyakan orang memakai a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu kebanyakan. Kebanyakannya kayak itu bunyinya. Warawaina, dan kami riwayatkan, fi sunani Abi Dawud, pada kitab Sunan Abi Dawud, wat Turmudzi, dan kitab Imam Turmudzi, wan Nasa'i, dan kitab Sunan Nasa'i, wa Ibni Majah, dan dalam kitab Sunan Ibni Majah, wal Baihaqi, dan dalam kitab Sunan Al Baihaqi, wa ghairihi, dan selainnya mazkurah, selain yang disebutkan, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, beliau mengata, qabla al-qiraati, sebelum membaca, fis salati, dalam sembahyang. Ini bacaan Nabi. Ada juga nangka ini bunyinya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang terkutuk, min nabkhihi wa nabthihi wa hamzihi. Daripada hembusan. Napah itu artinya asal napah tiupan. Asalnya napah itu tiupan. Wa nufikha fis-sur, ditiup pada sangkakala. Jadi asal arti napah itu tiupan. Kita arti secara lugat dahulu itu. Jadi asal arti napah itu tiupan. Jadi kita berlindung kepada Allah daripada tiupan syaitan. Kemudian wa nabthihi, kita berlindung kepada Allah daripada nabthihi, semburan syaitan. Semburan, disamburnya kita. Nah, ikam disambur kawan aja sarik, apalagi syaitan yang menyambur. Nah, berlindung kita daripada itu juga. Wa hamzihi, dan kita berlindung kepada Allah daripada hamzihi. Hamzihi itu himpitan syaitan, atau hamzi itu bisa artinya himpitan dalam kamus, atau dorongan syaitan, didorong-dorongnya kita. Nah intinya apa? Intinya kita berlindung kepada Allah daripada gangguan syaitan, baik berupa tiupannya, atau samburannya, atau dorongannya. Nah, hati kita didorong-dorongnya untuk menggenang selain Allah, ya Allah. Nah itu secara logat, karena ada tafsirnya dahulu, tafsirnya ada. Cuma secara logat itu napah itu tiupannya, terganggu ada kita. Ikam ibarat sembahyang, ada kawan dihiga meniup-niup ikam. Ya, terganggu ada. Ini syaitan yang meniupi. Ayo. Ika hadang sembahyang, ada kawan dihiga menyam-nyam, hus, disambur-samburnya, lawan liur-liurnya lagi. Ada hamzi itu napa? Dorongannya. Kapan sembahyang di jujung kawan. Itu
Jadi bila ada kawan nang menjujuong hartan sembahyang itu tuh hantu beikungan nih tak. Kawan sembahyang diganggu-ganggu tuh syaitan beikungan itu. Wa fi riwayatin, dan pada riwayat lain Nabi ba'udzubillah nang kaya ini, a'udzubillahis sami'il alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nabkhihi wa nabthihi. Aku berlindung dengan Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui dari syaitan yang terkutuk, min hamzihi, dari apa tadi? Dorongannya, wa nabkhihi, tiupannya, wa nabthihi, dan semburannya. Wa jaa tafsiruhu, dan mendatang tafsir ucapan Nabi fil hadisi, pada ini hadis, anna hamzahu, bahwa hamas syaitan, dorongan syaitan itu apa maksudnya? Al mautatu, kematian. Mati di sini mati akal, bukan hanya mati jiwa, mati jiwa sehingga roh kadet, bukan mati jasmani, tapi akal kita mati. Wahia, bermula mautah di sini adalah al junun, gila, artinya mati akalnya, sehingga maingat Allah Taala tuh kada kawa, maingat Allah tuh kada kawa, junun, gila. Wa nabkhahu, dan tiupan syaitan itu maksudnya adalah al-kibru, kesombongan. Tafsirnya tuh karena awal orang nang sombong tuh syaitan. Jadi ketika itu ditiupkannya kepada seorang manusia, maka menularlah penyakit sombongnya itu kepada si manusia itu. Jadi bila ada orang yang merasa hebat, merasa dirinya mulia, merasa dirinya lebih utama dari kakawanan, dari nang lain, berarti orang itu karena tiupan syaitan, tiupan kesombongan. Itu berlindung kita. Jadi bila merasa diri ini lebih daripada yang lain, berarti ini tuh karena tiupan syaitan, tiupan kesombongan. Wa nabthahu, dan nabthahu itu semburan. Nah, semburan syaitan itu maksudnya apa? Asy'aru, bernyanyi-nyanyi di masjid, nyanyian-nyanyian nang kadada mengandung mahabbah kepada Allah dan Rasul. Bernyanyi-nyanyi, bakucia, bernyanyi-nyanyi deh di masjid, bernyanyi-nyanyi ganggu orang sembahyang. Jadi bila ada orang nyanyi di masjid itu karena sambur syaitan itu. Orang yang samburan syaitan itu keluar dari mulutnya. Nah, lalu bunyi nyanyinya. Lain kalau besair, lain benyanyi besair nang memuji Allah, memuji Rasulullah itu lain. Benyanyi lagu dangdut pulang. Faslun ay hadza faslun, bermula ini satu pasal. I'lam, ketahui oleh kamu, anna ta'awudha, bahwasanya membaca a'udzubillah, mustahabbun, disunatkan. Laisa biwajibin, kada wajib. Laisa, tidaklah ta'awudz, biwajibin, dengan wajib.
Falau tarakahu, jikalau meninggalkan seseorang hu akan ta'awudz. Kalau inya kada membaca auzubillah, lam ya'tham, tidak berdosa. Kada berdosa apa? Wala tabtulu salatuhu, dan tidak batal oleh sembahyangnya. Sawa'un tarakahu amdan aw sahwa, sama adalah dia meninggalkan itu ta'awudz amdan, sengaja, aw sahwan, atau lupa. Kada batal sembahyangnya walaupun nya bersengaja kada ba'udzubillah. Wala yasjudu lisahwi, dan tidak sujud dia karena lupa. Kada usah sujud sahwi karena ketinggalan auzubillah. Kada usah sujud sahwi karena inya kada ba'udzubillah. Kada usah sujud sahwi. Wa huwa mustahabbun, dan a'udzubillah itu mustahabbun, disunatkan, fi jami'is shalawati, pada seluruh sembahyang. Al-faraidhi, yang pardu-pardu, wan nawafili, dan yang sunat-sunat, kulliha, seluruhnya. Jadi sunat ba'udzubillah. Wa yustahabbu, dan disunatkan ta'awudz, fi salatil janazati, pada sembahyang jenazah, alal asah, atas pendapat yang paling sahih. Jadi kam bila sembahyang kifayah, sebelum baca Fatihah, sunat ba'udzubillah. Wa yustahabbu, disunatkan juga, lil qari'i, bagi orang yang membaca Quran, kharijas salati, di luar sembahyang, bi ijma'in aidha, dengan ijma', kesepakatan ulama, aidan pula. Jadi bila nak baca Quran walaupun di luar sembahyang, sunat a'udzubillah. Faslun, ay hadza faslun, wa'lam, ketahui oleh kamu, anna ta'awudha, bahwasanya membaca a'udzubillah, mustahabbun, disunatkan, firraqatil ula, pada rakaat pertama, bil ittifaq, dengan kesepakatan ulama. Ittifaqnya dengan sepakat ulama. Ini kamu harus mengatakan, nah jika ini masalah nih. Jadi membaca auzubillah itu disunatkan di rakaat pertama. Nah, rakaat kedua sunat juga karena rakaat pertama dibaca. Jadi rakaat kedua sunat. Bila rakaat kedua dibaca, rakaat ketiga sunat juga membaca. Rakaat keempat sunat juga. Yang penting intinya di rakaat pertama dulu. Nah, kemudian amun ikam kada ba'udzubillah bang rakaat pertama kayak apa? Fa illam ya'ti bihi fil ula, maka jika dia tidak mendatangkan bihi dengan ta'awudz fil ula, pada rakaat pertama, amun ikam kada ba'udzubillah bang rakaat pertama, ada mendatangkan seseorang bihi dengan a'udzubillah bitsaniyati, pada rakaat kedua. Nah, amun ikam kada ba'udzubillah bang rakaat pertama, rakaat kedua ba'udzubillah, kan kada ada istilah terlambat. Fa illam yaf'al, maka jika tidak memperbuat dia rakaat pertama kada ba'udzubillah,
Rakaat kedua kada ba'udzubillah. Fa fima ba'daha, maka pada sesuatu sesudahnya rakaat kedua. Rakaat ketiga barang ba'udzubillah. Falau ta'awwadza fil ula, maka jikalau bera'udzubillah seseorang pada rakaat pertama, amuninya sudah ba'udzubillah bang rakaat pertama, hal yustahabbu, apakah disunatkan ta'awudz, apakah disunatkan ba'udzubillah bitsaniyati pada rakaat kedua? Di pertanyaan. Kan auzubillah paling ba'udzubillah sudah, mun rakaat pertama auzubillah bang, rakaat kedua kayak apa? Fihi, pada ini pertanyaan, wajhani, dua pendapat, li ashabina, bagi ulama-ulama kita. Asahuhuma, paling sahih dari dua pendapat itu, annahu yustahabbu, bahwa ta'awudz yustahabbu, disunatkan, tetap sunat. Jadi artinya rakaat pertama sudah ba'udzubillah, rakaat kedua bang hendak membaca bismillah, hendak membaca Fatihah, ba'udzubillah juga disunatkan. Lakinnahu, tetapi ta'awudz fil ula, pada rakaat pertama, akadu, lebih kuat tuntutannya. Wa idza ta'awwadza fis salati, apabila bera'udzubillah seseorang. Wa idza ta'awwadza, apabila membaca a'udzubillah seseorang, fis salati, dalam sembahyang, allati yusirru, yang bagamat dia, fiha, pada sembahyang itu, bil qiraati, dengan bacaan, seperti zuhur, asar, kan Fatihahnya bagamat, asarra, bagamat jua dia, bitta'awudz, dengan ba'udzubillah. Kalau membaca Fatihah itu bagamat, maka zuhur, asar, maka auzubillahnya bagamat juga. Itu jelas sudah nih tah. Fa in ta'awwadza, maka jika membaca auzubillah, fillati yujharu fiha, pada sembahyang, fillati, pada sembahyang, allati ini ya sembahyang maksudnya, yujharu, yang dinyaringkan, fiha, pada sembahyang itu, bil qiraati, dengan bacaan, seperti maghrib, isya, subuh, kan Fatihahnya benyaring. Fahal yujharu, maka apakah dinyaringkan ta'awudznya? Fahal yujharu, maka apakah dinyaringkan Fatihah a'udzubillahnya? Yujhar, apakah dinyaringkan ta'awudznya? Mun Fatihahnya begamat tadi, ta'awudznya begamat juga. Amun Fatihahnya begamat, a'udzubillahnya begamat juga. Tapi bila Fatihahnya nyaring, a'udzubillahnya nyaring juga kah? Fihi, pada ini soal pertanyaan, khilafun, khilaf ulama. Min ashabina, dari ulama-ulama kita mazhab Syafi'i, man qala, ada orang yang berkata, yusirru, dia nyaringkan. Yusirru, dia gimitkan. Yusirru, dia gimitkan. Dia gimitkan. Nah, itu ada yang kayak kita pakai itu. Kita membaca sembahyang maghrib tadi kalau langsung aja Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahnya bang dibaca bagamat. Nah, itu ada pendapat dari ulama mazhab Syafi'i kayak itu. Wa qala al-jumhuru, berkata jumhur ulama, li Syafi'i, bagi Imam Syafi'i, fil mas'alati, pada ini masalah, qaulani, dua pendapat. Ahaduhuma,
pertama dari dua pendapat, yastawil jahru, sama benyaring, wal israru, dan bagamat. Artinya boleh benyaring, boleh bagamat. Nah ini pendapat Imam Syafi'i ini. Jadi kamu jangan takajud karena kalau ada imam Allahu Akbar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, jangan menyalahkan orang. Aliran apa nih itu? Umpat imam siapa nih itu? Di mana kitabnya? Nah, ikam belum belajar azkar lagi. Nah, amun ikam sudah belajar azkar ini, ikam kada cagaran mai tirat orang. Watsani nang kedua, kan kalau pendapat Imam Syafi'inya itu sama kedudukannya benyaring begamat. Cuma kebanyakan kita di Indonesia ini begamat saja, audzubillahnya. Watsani nang kedua, yusannul jahru, disunatkan benyaring. Jadi bila baca Fatihahnya benyaring, sunat benyaring. Itu lagi bukannya boleh dua tadi, benyaring begamat. Nang pendapat nang ini malahan sunat benyaring lagi. Wa huwa nasuhu, dan wa huwa bermula ini nang kedua, nasuhu, penjelasan Imam Syafi'i fil imla'i, pada kitab al-imla. Wa minhum, setengah daripada ulama ashab ini ulama-ulama Syafi'iyah, man qala, ada orang yang berpendapat, ada orang yang mengata, fihi, pada ini masalah ta'awudz nang disembah yang benyaring, qaulani, dua perkataan, dua pendapat. Ahaduhuma, pertama dari dua pendapat itu, yujharu, dinyaringkan ta'awudz. Yujhar, dinyaringkan ta'awudz. Jangan aneh kalau ikam bertamuan orang nang audzubillahnya nyaring deh ketika sembahyang maghrib, isya, subuh. Dan ini pendapat sahahahu, mensahihkan akan ini pendapat nang benyaring nito Asy-Syaikh Abu Hamidin Al-Isfarayini, Syekh Abu Hamid Al-Isfarayini. Siapa Syekh Abu Hamid Isfarayini ini? Imamu ashabinal Iraqiyin, imam ulama-ulama mazhab Syafi'i dari Irak, al-Iraqiyin, orang Irak. Jadi tuan guru dari negeri Irak itu imamnya, pimpinannya adalah Abu Hamid Al-Isfarayini. Siapa juga selain Syekh Abu Hamid Isfarayini? Wasahibuhu, dan teman sidin, yaitu al-Muhamili wa ghairuhuma, dan selain keduanya. Selain Imam Isfarayini ada Imam Muhamili dan selain keduanya. Dan siapa yang diumpati? Wa huwallazi, dan inilah yang kana yaf'aluhu, memperbuat akan ini Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi ada yang diumpati. Siapa? Abu Hurairah, sahabatnya Rasulullah. Abu Hurairah kada mungkin seberang gawi bila kada ada nang ditiru. Berarti Abu Hurairah itu bila manggawin itu berarti sidin ada tuh melihat Rasulullah manggawi kayak itu. Wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma yusirru, adalah Ibnu Umar yusirru, begamat. Nah, Ibnu Umar
Abdullah bin Umar ini sahabat Nabi juga. Sidin bila ba'udzubillah, Sidin begamat. Bila Sidin sembahyang maghrib, isya, subuh, baca a'udzubillah, tapi begamat. Kalau Abu Hurairah benyaring, kalau Ibnu Umar begamat. Nah, gawian Ibnu Umar nang begamat itu wahwal asahhu, itulah yang paling sahih inda jumhuri ashabina, di sisi kebanyakan ulama kita mazhab Syafi'i. Wahwa, dan begamat inilah israr, wahwal israr, dan dialah dia nang begamat ta'awudz neh nang digawi Ibnu Umar neh, al-mukhtaru, yang dipilih, al-mukhtaru nang dipilih. Ya kebanyakan ulama-ulama kita Indonesia nenek memilih pendapat Ibnu Umar nenek. Ya kalau begamat audzubillahnya, begamat audzubillahnya. Mati kita di mana aja kita sembahyang, kita mandar imam-imam tuh langsung aja bismillah, membaca auzubillah, cuma begamat. Ibnu Umar nih beisi murid Imam Nafi'. Imam Nafi' ini beisi murid Imam Malik. Imam Malik beisi murid Imam Syafi'i. Itu sanadnya juga. Babul qiraati ba'da ta'awudz. Bab membaca Fatihah, membaca Al-Quran sesudah bera'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa warada, dan mendatang hadis anna lillahi, bahwasanya bagi Allah malaikatan, malaikat-malaikat sayyahina fil ardi, mengembara fil ardi, di permukaan bumi. Tuhan beisi malaikat nang juuk-juuk di permukaan bumi ini. Malaikat tas tumat taynya kemananya hendak. Napa gunanya malaikat itu? Iya, yuballighunahu, yang menyampaikan malaikat, yuballighuna aja kah? Cetakan benikam napa? Yuballighuna kada dahunya kah? Adalah yuballighunahu, yang menyampaikan akan Nabi alaihissalam, yang menyampaikan mereka, yuballighuna
yang menyampaikan mereka malaikat hu akan Nabi alaihi salam salataman akan salawat orang yusalli yang bersalawat alaihi atas Nabi min ummatihi dari umat sidin. Jadi malaikat ini tugasnya menyampaikan salawat dari umat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi itu tahu, tapi kenapa malaikat menyampaikan pula? Nah, untuk menampakkan kemuliaan orang yang bersalawat kepada seluruh malaikat-malaikat. Wa warada mendatang riwayat annahu bahwasanya la yusallimu alaihi ahadun min ummatihi illa raddallahu alaihi ruhahu syarifata hatta yarudda alaihi. Wa warada dan mendatang kabar hadis annahu bahwasanya la yusallimu alaihi ahadun min ummatihi tidak mengucap salam atas Nabi ahadun seseorang min ummatihi daripada umat sidin illa melainkan raddallahu alaihi ruhahu syarifata mengembalikan Allah atas Nabi ruhahu akan ruh sidin asyarifata yang mulia hatta sehingga yarudda menjawab Nabi alaihi atas itu orang yang mengucap salam. Nah, ini bukti Nabi itu hidup. Karena orang yang bersalawat lawan Nabi itu kada ampihan 24 jam. Ada aja orang bersalawat Nabi terus. Di antara wali itu ada yang bersalawat sehari semalam 200.000. Saya kong wali aja. Belum lagi yang lain-lain. Waqad warada fis salami alaihi waqad warada sungguh mendatang fis salami alaihi mendatang kabar riwayat maksudnya. Waqad warada sungguh mendatang kabar atau hadis atau riwayat Bissalami alaihi pada mengucap salam atas Nabi itu al-mudha'afatu berlipat ganda al-mudha'afatu berlipat ganda bissalami dengan salam minallahi dari Allah asyra marratin 10 kali alal musallimi alaih atas yang mengucap salam atas Nabi kama warada bis salati sebagaimana mendatang riwayat pada salawat. Kan biasanya kita tahu bila sekali bersalawat 10 kali Tuhan bersalawat membalas. 10 kali kita bersalawat 100 kali salawat Tuhan lawan kita. Mensalam pang kayak itu juga sama. Sekali kita mengucap salam lawan Nabi 10 kali kita dapat salam dari Allah. 100 kali kita bersalawat lawan Nabi 1000 kali kita dapat salam dari Allah. Padahal sekali salam dari Allah Ta'ala aja cukup sudah. Cukup sudah sekali salam dari Allah, cukup sudah segan kita hamba nih. Kita mengucap salam 1 miliar kali. Allah Ta'ala mengucap salam sekali kalah. Salam 1 miliar kita tuh lawan sekali salam Allah Ta'ala tuh. Ada ini kita sekali mengucap salam 10 kali Tuhan memberi salam lawan kita.
Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin, betanah hidung seseorang. Kenapa mati betanah? Kenapa mati betanah? Tajurang hak. Hina diri seseorang maksudnya. Tajurang hapnya hidung betanah-tanah, tadang tajurang hap. Tadi harap kayak pasupannya kan. Maka aksi sudah, pakaian harat sudah. Ada bibinian di maafin gagah berjalan. Nang jalan kayak artis tiba. Bahasa wah ini tebar pesona. Hendak menampakkan betapa gantengnya aku nih. Berjalan di hadapan binian nih. Pas tajurang hap, ya Pak. Tadangsar di mana mandak muha? Anak muha di mana? Supan hina ada bemuha lagi. Maka tadangsarnya lawanang tasingkap pas takkan kada beselawar pulang. Kalihatan sabukuan. Sakalinya halus sebelum bisi pekakas. Ja bibinian parah iroi ja. Nah, artinya itu bakal hibak lawan licak. Supan benar tiwas hendak beraksi-aksi. Tadangsar di hadapan orang. Artinya arti raghima anfu rajulin tu hina diri seseorang. Itu maksudnya. Hina diri seseorang. Anfu itu kan hidung. Hidung tu bagian daripada wajah. Wajah itu bagian dari diri seseorang. Ini majaz mursal ngarannya. Itlaqul juz'i wa iradatul kulli. Penggunaan juzu tapi dikehendaki keseluruhan. Hina hidung seseorang, maksudnya hina diri seseorang. Karena orang tuh kada bisa dari hidungnya. Nang kayak sapi dicucuk di hidung aja. Napa kehendak bini menuruti, napa kehendak bini dituruti. Nah itu kayak sapi dicucuk di hidung aja. Raghima anfu rajulin, hina diri seseorang. Dzukirtu indahu, dzukirtu disebut aku, indahu di sisi dia, falam yusalli alayya maka tidak bersalawat atasku. Jadi bila ikam toh mendengar ngaran Nabi disebut, ikam kada bersalawat, hina ujar Nabi. Hina ujar Nabi. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man dzukirtu indahu, barang siapa dzukirtu disebut aku, indahu
di sisi dia. Barang siapa disebut namaku di sisi dia. Fa akhta as-salata alayya, maka dia meninggalkan bersalawat atasku. Akhta di sini bermakna taraka. Barang siapa disebut aku di sisi dia, fa akhta as-salata alayya, dia meninggalkan bersalawat atasku. Akhta bermakna taraka, meninggalkan. Siapa nang disebut Nabi di sisi dia, maka dia meninggalkan bersalawat lawan Nabi. Akhta'a tariqal jannati, tersalah dia tariqal jannati, jalan ke surga. Jadi orang nang kada mau mengamalkan salawat lawan Nabi, walaupun amalan lain-lain diamalkannya, itu orang tak salah jalan menuju surganya Allah. Tak salah jalan menuju surganya Allah. Ibarat hendak ke Banjar, tapi jalan ampah ke Tanjung, ya sampai pang Banjar. Sampainya ke Tanjung, tak rusakan Hakarasi, Samarinda. Karasiha ke Berau, Karasiha ke Malaysia, di Karasi Tarus, nya orang karas hati, salah jalan sudah. Wa qad amara alaihi salam, sungguh memerintah baginda Nabi alaihi salam, bil iktsari, dengan memperbanyak, minas salati alaih, daripada bersalawat atas sidin, fi yaumil jumu'ati, pada hari Jumat, khususan, secara khusus. Qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aktsiru minas salati alayya yaumal jumu'ati, perbanyak oleh kalian daripada bersalawat atasku pada hari Jumat. Ini perintah langsung dari Nabi nih. Perintah langsung dari Nabi. Artinya kita syukur benar tuh di pesantrennya ada majelis dalail khairat nih. Karena nang menyuruh bersalawat lawan Nabi, menyuruh memperbanyak salawat lawan sidin tuh nah hari Jumat tuh. Nabi langsung menyuruh nih tuh. Nah. Aktsiru minas salati alayya yaumal jumu'ati. Kada Nabi langsung lah menyuruh nih tuh. Aktsiru, perbanyak oleh kalian, minas salati, daripada bersalawat alayya atasku, yaumal jum'ati, pada hari Jumat. Perintah langsung dari Nabi itu. Artinya mama hikam tuh bila ambil hikam hari Jumat, suruh 4 bersalawat, duduk juga. Padahi mama hikam, abe hikam padahi siapa nama ambil? Jangan duduk wara di warung. Maka siapa deh di hadis di atas, siapa orang disebut aku di sisi dia, kada bersalawat, tak salah jalan ke surga aja Nabi. Kon laikam besi kuitan tak salah jalan ke surga. Ayo. Orang raminya bersalawatan. Jangan maulah wallah.
Aksiru minas salati alayya yaumal jum'ati, perbanyak oleh kalian daripada bersalawat atasku hari Jumat. Nah, ini suruhan Nabi nenek katakan. Fa inna salata ummati, maka bahwasanya salawat umatku, tu'radu alayya, dilintangkan, ditampayakan, alayya atasku, fi kulli jum'atin, pada setiap Jumat. Fa aqrabuhum minni manzilatan, maka paling dekat mereka daripada aku kedudukan, aktsaruhum, paling banyak mereka, alayya atasku, salatan, bersalawat. Orang tuh dihigainya orang bersalawatan lawan Nabi, kada umpat bersalawat lawan Nabi, disambat Nabi tak salah jalan menuju surga. Apalagi amun benci, kada katuju, ada orang bersalawatan di higa rumah seorang, di parak seorang orang bersalawatan, kada katuju. Nang kada umpatan aja disambat Nabi tak salah jalan menuju surga, kada umpatan. Nang kada umpat tuh. Ngaran nang menyambatnya aku kah? Nabi kah? Nabi kalau mati sebelum hadis nang ini ada hadis nang di atas tadi. Ada aku kada menyambat Nabi. Siapa disebut aku di sisi dia, inya kada bersalawat, tak salah jalan menuju surga. Hadisnya tadi. Itu gunanya ilmu itu ikam dikaji, dipelajari. Saya kira diamalkan. Hadis di atas lagi apa tadi? Raghima anfu rajulin dzukirtu indah falam yusalli alayya. Hina diri seseorang ketika aku disebut, inya kada umpat bersalawat. Di dalail itu berapa kali salawat? Banyaklah. Allahumma salli wa sallim ala man ismuhu sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ada umpat bersalawat, hina Nabi namanya nyambet siapa kah? Abe Hikam kah? Mama Hikam kah? Jangan sambili bila umpat pandai bersalawat, ma ulun sayang lawan pian. Bah ulun sayang lawan pian. Model belajar berceramah dulu deh. Dalam kitab Adzkar disebutkan Mama Ikam mendengar aja nih di cara himong tak orang nang kada bersalawat lawan baginda Nabi ketika nama Nabi disebut itu hina. Dalilnya raghima amfu rajulin. Padahi bujur-bujur Mama Ikam Abe Hikam tak. Tapi Mama dahi dengan penuh kelembutan, dengan halo. Satu dua satu.
Satu dua satu. Satu dua. Satu dua. Nah jadi padahi abah mamaika empat ma'a itu empat bah itu. Nang menyuruh bersalawat hari Jumat tu Rasulullah kada aku kada. Urang nang kada umpat haja dipadahi Nabi hina, urang nang kada umpat haja dipadahi Nabi tak salah jalan ke surga, apalagi urang nang benci muar. Satu dua satu satu. Harus ada bisi cadangan cadangan baterai kalau habis. Satu dua. Wah ibadah. Baterai puga. Apalagi orang nang benci lawan salawat, orang bersalawatan kada katuju, orang baca dalail kada katuju, disambati riya pada hilas, orang bersalawat tu biar riya kah? Tatapainya bermanfaat. Kita hari Jumat tu baca dalail riya kah? Kada ikhlas kah? Tetap kita dapat manfaat dari salawat kita. Walaupun kita salah, walaupun kita kada bujur karena kita kada ikhlas tadi karena riya tadi, nah kesalahan kita itu akan ditutupi dengan syafaat Nabi. Kita berdosa, kita riya itu berdosa, riya itu dosa besar, kada ikhlas berdosa. Tapi amun kita amalkan sholawat, dosa besar kita itu akan ditutupi oleh syafaat Nabi. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi, sallu alayya, bersalawatlah kalian atasku, fil lailatil gharra, pada malam yang terang benderang, wal yaumil azhar, dan pada hari yang bercahaya. Malam nang terang benderang, malam nang terang benderang, hari nang bercahaya itu napa? Yakni menghendaki baginda Nabi Lailatul Jumu'ati wa yaumaha, malam Jumat dan siangnya. Jadi malam Jumat itu disebut Lailatul Gharra, malam yang terang benderang, karena begitu banyaknya malaikat-malaikat nang dicipta dari cahaya itu turun pada malam Jumat itu. Hari nang bercahaya siangnya, karena malaikat-malaikat pun nang turun siang banyak juga, kada kalah nang turun di malam hari. Bahkan malaikat nang di siang hari itu ada tugas khusus turun bagana di pintu-pintu masjid
mencatat berapa miliar jumlah masjid seduniaan. Ada malaikat khususnya bertunggu di pintu masjid mencatati orang nang masuk masjid. Nah, jadi bila masuk masjid itu sebelum khatib duduk di mimbar ada catatan dari malaikat si anu sekenanya hari kiamat dapat kawa mengambil pahala sembahyang Jumat itu karena ada catatannya, termasuk dalam napa orang-orang nang istilah orang begawi di perusahaan tuh ada anunya, ada catatannya, ada bukunya itu. Nah, jadi ada laporannya. Tapi bila sudah artinya si khatib nih duduk di mimbar hendak mahutbah, malaikat ambih mencatati siapa nang masuk. Hanya umpat mendengarkan khutbah aja lagi juga. Nah, ini tuh bang. Bayam bagi likulli mu'minin, maka seyogianya bagi orang beriman ayuk sira, bahwa dia memperbanyak minas salati ala Rasulillah, daripada bersalawat atas baginda Nabi, fi dawamil awqat, pada berkekalan waktu. Nah, selama waktu kita hidup aja, selama waktu ini misalnya selama kita ada diberi kesempatan Tuhan untuk hidup ini, nah banyaki bersalawat aja sudah. Wa fi lailatil jum'ati, pada malam Jumat, wa yaumiha, hari Jumat, khususan lebih-lebih secara khusus itu lebih-lebih artinya malam Jumat, hari Jumat banyaki salawat. Wal yaj'alis salama, hendaklah dia menjadikan salam alaihi, atas Nabi, ma'as salati, beserta salawat. Faqad amarallahu bihima jami'a, sungguh memerintah Allah bihima, dengan salawat dan salam, jami'a, sekaligus. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Baik ikam mengamalkan salawat dan salam, bunyinya kayak ini nah. As-salatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi dibuatin nanti disembahyang tuh assalamu alaika aja, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu salam aja hanyar, salam atas pian wahai nabi, rahmat Allah dan berkah Allah atas pian wahai nabi. Nah itu salam aja hanyar. Jadi dibuati sekira sempurna, jadi amali hari-hari dibuati as-salatu salawat Allah, wassalamu salam, alaika atas pian, ayyuhan nabiyyu wahai nabi, warahmatullahi wabarakatuh. Buati as-salatu aja. Siapa membaca itu 100 kali saben hari, maka orang itu dapat perhatian khusus dari Nabi. Nabi itu memperhatikan inya. Ikam diperhatikan oleh guru, nyaman gak? Diperhatikan oleh kuitan, nyaman gak? Kuitan memperhatikan. Pakaian ikam sidin nama pasakan. Ulanja ikam kada sampai habis datang sidin mengirimi. Ayo daripada perhatiannya tuh. Ikam belum bepadah sidin paham sudah. Tamat pesantren, anak bebini kah? Nah, paham sudah. Ada sarana bepadah ikam. Tuh kuitan nang paham ngarannya, nang perhatian. Ini Rasulullah nang memperhatikan. Rasulullah nang memperhatikan. Dan perhatian Nabi itu bukan perhatian secara umum, tapi secara khusus.
Secara khusus Nabi memperhatikan ikam. Bahasa orang tuh seandainya ikam tuh anak nang dimanjaakan. Anak dimanjaakan nih napa hendak belum bepadah gitu beri orang. Ikam bila hendak jadi umat nang dimanjaakan Nabi, jadi umat nang dimanjaakan oleh Nabi, amalakannya. As-salatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. 100 kali sehari. 100 kali sehari. Buat di as-salatu aja. Ngancak di sembahyang tuh kan. Sembahyang itu assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu hanya salam. Belum ada salawatnya lagi. Nah buat di salawatnya as-salatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa fil hadis, pada satu hadis, anillahi ta'ala, daripada Allah, annahu qala, bahwasanya Allah berfirman, lahu, bagi Nabi alaihi salatu wassalam. Ujar Allah lawan Nabi, daripada sayangnya Allah lawan Nabi, ujar Allah nih, man shalla alaika, barang siapa bersalawat atas engkau wahai Muhammad, shallaitu alaihi, bersalawat aku atas itu orang. Wa man sallama alaika, barang siapa mengucap salam atas engkau wahai Muhammad, sallamtu alaihi, aku ucap salam atas dia. Aku mengucap salam atas dia. Kada Nabi kada nak membalas Allah. Orang nang beci cintaan yalah Allah Ta'ala tuh sayang benar lawan Nabi. Jadi ya Tuhan, bila ada orang nang bersalawat nikam Muhammad, aku nang bersalawat membalasnya. Bila ada orang nang mengucap salam, aku nang membalas salamnya. Ya Pak. Wayam, jadi ingatakanlah jalan keselamatan itu untuk akhir zaman nih. Jalan keselamatan untuk akhir zaman itu ada pada mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila hendak selamat, tumbuhakan rasa cinta lawan Nabi itu, jangan hilang. Bila ikam tu cinta lawan Nabi, itu jalan yang paling mudah untuk selamat dunia akhirat. Karena almar'u ma'aman ahabba, seseorang bersama nang dia cinta. Ada perlu banyak amaliyah, ada perlu tinggi-tinggi sekolah, mun cagaran anti lawan maulid, cagaran kada katuju lawan maulid, lulusan Mesir, lulusan mana-mana, lulusan Amerika, tapi lawan maulid kada katuju, parai. Ada perlu tinggi-tinggi sekolah, nang penting cinta lawan Nabi. Bila cinta lawan Nabi, selamat dunia akhirat. Selamat dunia akhirat. Ada perlu bertitel tinggi-tinggi, profesor, doktor, insinyur, kepala lungor. Wa yanbaghi liman shalla wa sallama ala nabiyhi, seyugianya bagi orang yang bersalawat dan mengucap salam atas Nabi, ayyusalli wa yusallima, bahwa dia bersalawat dan mengucap salam ala alihi, atas keluarga Nabi, ba'dahu, sesudahnya. Misalnya ikam 1000 bersalawat Nabi, pampihannya buati penutupnya barang. Aku misalnya membaca sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad, kena boleh pampihan kena
wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nabi saya kayak itu pampihannya itu tuh. Fa innahu alaihi salatu wassalam, maka bahwasanya baginda Nabi yuhibbu mencintai lahum bagi mereka keluarga zalik akan itu salawat dan salam. Nabi senang kalau ada umat sidin nang umpat juga mendoakan sagan keluarga sidin. Nang senang tuh Nabi, nang bahagia tuh Nabi. Wa qad waradat bihil ahaditsu, sungguh mendatang dengannya bersalawat dan salam atas keluarga al ahaditsu oleh beberapa hadis. Wajah fi ba'dil athar, mendatang pada sebahagian riwayat annas salata, bahwasanya salawat allati la yusalla fiha alal ali, allati la yusalla yang tidak dibacakan salawat fiha pada salat itu alal ali atas keluarga, tu sama dingarani itu salawat as-salatal batra, salawat terputus, salawat nang kada sempurna. Annas salata, bahwasanya salawat allati la yusalla yang tidak disalawatkan fiha pada salawat itu alal ali atas keluarga, kada dibuati salawat lawan keluarga Nabi, tu sama dingarane salawat itu as-salatal batra'a, salawat terputus, salawat nang kada sempurna. Nah, jadi berpampihan barang penutup buat di salawat lawan keluarga itu. Wallahu a'lam. Kemudian wa ammad du'a faqad amarallahu bih wa hatha alaihi wa raghaba fihi. Habis tentang sholawat, kemudian tentang doa pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi isnadihi an Mughith bin Budailin qala, dengan sanadnya Ismail bin Salim al-Baghdadi daripada Imam Mughith bin Budail qala, berkata Mughith bin Budail, qala Kharijatu ibnu Yazid, berkata Kharijah bin Yazid, da'a Abu Ja'farin, memanggil khalifah presiden Abu Ja'far, Abu Hanifah, akan Imam Abu Hanifah, ilal qadha, kepada menjabat qadhi. Ini langsung presiden yang meminta Abu Hanifah ini jadi pejabat. Fa'aba, maka enggan Abu Hanifah, alaihi, atas itu qadha, atas itu jadi pejabat, ada hak. Fahabasahu, maka menahanlah presiden khalifah Abu Ja'far akan Abu Hanifah, ditahan, dikurung. Kan jadi kalau perkara tuan guru dikurung masuk penjara tuh mulai bahari-bahari sudah ada aneh kan, mulai bahari sudah bubuhan tuan guru ini dikurung, bubuhan tuan guru masuk penjara nih.
Thumma da'a bihi yauma, kemudian memanggil lagi Abu Ja'far bihi dengan Abu Hanifah yauman suatu hari. Faqala, maka berkata Abu Ja'far, atarghabu, apakah engkau benci? Apakah engkau benci amma dari sesuatu, nahnu kami bihi pada ini sesuatu, ikam bencikah lawan jabatan? Ikam benci leh lawan jabatan. Kenapa ikam gak ada mau angkat jadi pejabat? Qala, berkata Abu Hanifah, aslahallahu amiral mu'minin, mudah-mudahan membagusakan Allah akan pemimpinnya orang beriman. Artinya mudahan pian baik saja, karena pian sudah dipilih Tuhan jadi pejabat, jadi raja. Pian ngaran sudah pilihan Allah, pas saja. Nah ulun nih pang, la asluhu lil qadha, la asluhu, tidak patut ulun, ujar Abu Hanifah, lil qadha, bagi jabatan qadhi, bagi jabatan qadhi ulun kada pas. Lain ulun nang pasnya, orang aja nang cucuk, orang aja nang baiknya. Daripada sidin sangka buruknya lawan diri nih. Faqala, maka berkata Abu Ja'far khalifah lahu bagi Abu Hanifah, kadzabta, ikam berdusta, ikam dusta bepada kada pantas jadi qadhi, kada pantas jadi pejabat negara, ikam berdusta. Qala, berkata Mughith bin Budail, thumma arada alaihi atsaniyata, kemudian menawarkan Abu Ja'far, arada, menawarkan Abu Ja'far, alaihi, atas Abu Hanifah, atsaniyata, nang kedua pulang. Artinya ikam jadi pejabat, ku angkat jadi hakim, ku angkat jadi qadhi, ku angkat jadi nang memberi keputusan. Nang kedua menawarinnya. Faqala Abu Hanifah, berkata Abu Hanifah, qad hakama alayya amirul mu'minin, sungguh telah menghukumkan alayya atasku amirul mu'minin, rajanya orang beriman, ya Abu Ja'far, anni, bahwa aku la asluhu, tidaklah patut, lil qadha, untuk jadi pejabat, untuk menjabat qadhi. Aku kada pantas untuk menjabat qadhi, aku kada pantas jadi pejabat. Itu raja seorang yang memutuskan itu. Kenapa? Li'annahu, karena raja nasabani, menisbahkan aku ilal kizbi, kepada dusta. Nang tadi kadzabta, ikam dusta, ujar raja, berarti aku ini pandusta, orang pandusta kada pantas jadi pejabat. Wah, ini Pak. Dibulikakan sindir dibulikakan Abu Hanifah pandir raja nito. Jar raja ikam ku angkat jadi pejabat, ulun kada patut, ujar Abu Hanifah, jadi pejabat. Dusta jar raja ikam, ada ikam ni pandusta. Nah, ketika ditawari pulang jadi pejabat, kayak apa ikam jadi pejabat? Jar Abu Hanifah, pian sudah memutuskan ulun ni kada patut jadi pejabat karena ulun ni pandusta. Orang pandusta itu kada patut jadi pejabat, karena habis mandustai rakyatnya terus. Fa'in kuntu kadhiba, fa'in kuntu, maka jika adalah aku kadhiban, pandusta, fala asluhu, maka tidaklah patut aku jadi pejabat itu. Wa in kuntu sadiqa, jika aku benar Bang, kalau aku ni orang jujur, faqad akhbartu, maka sungguh aku habarkan amiral mu'minin, akan presiden, rajanya orang beriman, anni la asluhu, bahwa aku kada patut jadi pejabat. Aku kada patut jadi pejabat. Nah, bila menganggap aku ni orang jujur, aku sudah bepada aku ni kada patut jadi pejabat qadhi. Tapi bila buhan pian kada percaya bahwa ulun ni kada patut jadi pejabat, lalu pian mandusta akan, berarti aku ni pandusta. Kalau buktinya pian kada percaya, maka orang pandusta kada patut jadi pejabat pula. Nah intinya sidin kada hendak jadi pejabat. Nah, qala, berkata Imam Mughith bin Budail, qala, berkata Kharijah bin Yazid. Qala Kharijah bin Yazid,
Qala berkata Kharijah bin Yazid, faraddahu maka mengembalikanlah Abu Ja'far hu akan Abu Hanifah ilal habsi kepada tahanan. Jadi dibulikakan ke penjara sampai Sidin mati dalam penjara. Orang-orang Bahari mempertahankan prinsip kada hendak menjabat, kada hendak jadi pejabat sampai hakun mati di penjara orang. Zada fi riwayat Sahabil Mukhtasar qala lahu Abu Hanifah wallahu a'lam wa bi isnadi an Rabi bin Yunus. Wah, ini kira-kira apa? Adalah nangka itu aku masuk penjara asal jangan jadi pejabat. Wah, ini orang asing-asingnya lagi beparak lawan pejabat, nyaman dapat duit, nyaman dapat bantuan, nyaman dapat fulus. Man kana lahul fulus fahuwa ma'nyus. Wa man laisa lahu fulus fahuwa mampus. Yalah. Man kana lahu fulus, siapa ada baginya fulus, fahuwa ma'nyus. Wa man laisa lahu fulus, siapa nang kada bisi fulus, bahwa mampus. Al-Fatihah.